Te ʻohipa e ravehia ra e te hau farāni, te ʻimiraʻa ia te rāveʻa. ʻIa vai noa paʻi ʻōna i niʻa i terā tiʻaraʻa nūmera piti i te ao nei. E ʻōna te fenua rahi roa i te ao nei, ʻōna te fenua ʻōtiʻa moana, ʻia tōna ʻōtiʻa moana. Terā tei hea roa te ʻōtiʻa moana a Farāni, te reo teie o te peretiteni o te pupu tāvini huiraʻatira, ʻo tē turu nei te pupu FLNKS nō Taratoni, tei ʻore i tūʻati i niʻa i te faʻaauraʻa Bougival tei tuʻurimahia i te fenua Farāni, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. I muri aʻe i te piʻiraʻa a te mau tāvana, tē ani nei te mau pupu pāruru i te mau mūtaʻi a te hau, e ʻia faʻaʻāʻanohia te mau mana e mauhia ra e rātou, e mau mana teie tei tāʻotiʻahia i niʻa ia Papeʻete e ʻo Pīraʻe, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou ia Wallace Teina, te pāpaʻi parau rahi nō te aupupu Unité Police Faʻo, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E i mua i te maraʻaraʻa o te tapihaʻaraʻa rāʻau taʻero i te fenua nei, ʻua faʻaoti te ʻāmuitahiraʻa e tāhōʻē i te nūnaʻa i roto i te hōʻē taʻahiraʻa, tei tārenahia nō te 6 nō tetepa i roto ia Papeʻete, ʻāpeʻehia e te mau poritita, te mau ʻētāretia, e te mau taiete. Hoa here mā, ʻo tāua e pārahi nei i roto i te mau motu, nā reira atoʻa ia tāua i tō Tahiti nei, fāriʻi mai i te hei nō te aroha i tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. E nō te ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, ʻa tau ʻāvaʻe i teie nei, tō te aupupu Unité Police Faʻo nō Pōrīnetia Farāni nei, e ʻo Alliance Police Nationale, e aniraʻa i tōna aupupu faʻatere e vai ra i te fenua Farāni, ʻia faʻaʻāʻanohia te mau mana e mauhia ra e te mau mūtaʻi a te hau i te fenua nei, ʻua haʻamata te mau fārereiraʻa i te mau tāvana, te piʻiraʻa ʻia tonohia teie nau mūtaʻi i roto i te mau ʻoire ʻati tiʻaʻe o Tahiti, teie mai te mau haʻapāpūraʻa. Te hiʻo faʻahauraʻa i te mau mana e mauhia ra e te mau mūtaʻi a te hau, hōʻē teie o te mau tumu parau tei tuatāpapahia i roto i te tere o te pāpaʻi parau rahi nō te aupupu Unité Police Faʻo nō Farāni tei tere i te fenua nei. ʻIa faʻaroʻohia te reo o te mau tāvana, tei aha roa te hopoiʻa nā te mau mūtaʻi farāni, i ani ai rātou i te tauturu a te mau mūtaʻi a te hau. Tē vai ra hōʻē arataʻiraʻa, nā te ture arataʻiraʻa, tē parauhia nei i roto i te reo tīpeʻe, contrat urbain cohésion sociale. Te auraʻa, te mau ʻoire tāpiri mai nei, ʻoire nō Papeʻete, e hoʻi mai i roto i tō mātou rima, te ʻāua mūtaʻi nā te hau. Tā mātou ia e mātutu nei, e fārerei te mau tāvana, ʻia nehenehe te tāpura ʻohipa, ʻia pārahi i tōna vāhi pāpūraʻa. ʻUa tāʻau ʻāparau mātou i teie mau tāvana ʻoire, tē tīaʻi ra rātou, ʻia nehenehe atu mātou i tomo atu i roto i tō rātou mau ʻoire, mai te peu noa atu e haere atu mātou i te ʻoire o Faʻaʻā, e tano i faʻahoʻihia mai e 100 feiā rave ʻohipa, tamariʻi Tahiti tei haʻa nei i te fenua Farāni, i faʻahoʻihia mai nō te haʻa i te ʻoire o Faʻaʻā. ʻA piti matahiti i teie nei, e ʻua ʻitehia te tahi nūmera faʻahiahia nō niʻa i te tuhaʻa ʻohipa e mauhia ra e te mau mūtaʻi a te hau, i niʻa i te hōʻē taiʻo e 2%. I te pae ānei nō te ārairaʻa i te tapihaʻaraʻa rāʻau taʻero, e tae noa atu i te hiʻopoʻaraʻa i te mau pereʻoʻo. ʻAita atu e aniraʻa nō roto mai te aupupu, ʻia faʻaʻāʻanohia te mau mana nō te pāhono i te aniraʻa a te mau ʻoire. Aujourd'hui, on est découpé. Il y a d'un côté la gendarmerie avec des villes qui sont... I teie mahana, mea faʻataʻa-maitaʻi-hia te tuhaʻa a te mau mūtoʻi farāni e te mau mūtoʻi a te hau. E hiʻoraʻa i Papeʻete i Pīraʻe, e mana tō te mau mūtoʻi a te hau, maoti te hōʻē parau faʻaau, ʻāreʻa nō te toeʻa o te mau ʻoire, tei roto ia te rima o te mau mūtoʻi farāni. Tāpiri atoʻa mai teie fifi o te rāʻau taʻero, tē tae roa i roto i te feiā ʻāpī. Nā teie noa e faʻaʻite, mea tiʻa ʻia faʻanahohia te mau mana atoʻa e mauhia ra e te mau mūtoʻi a te hau. Eʻita teie hopoiʻa e maraʻa noa i te mau mūtoʻi farāni, e ʻite mai ʻoe. Plutôt que le système gendarmique. I teie mahana, e tāpurahia e 420 mūtoʻi a te hau e ʻohipa ra i te fenua nei. ʻA tīaʻi noa atu ai te pāhonoraʻa tō Paris, ʻua ineine te ʻāua mūtoʻi a te hau nō te tonoru i tāna mau tiʻa i roto i te mau ʻoire ʻati aʻe o Tahiti. E nō te faʻananea atu ai teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou ia Wallace Teina, ʻoia te pāpaʻi parau rahi nō te aupupu Unité Police Faʻo. Wallace, ʻia ora na. ʻIa ora na, Himanu. Tāʻu uiraʻa mātāmua, faʻaroʻo iho nei tāua i teie piʻiraʻa, maoti rā te faʻaʻāʻanoraʻa i te mau mana e mauhia ra e te mau mūtoʻi a te hau, tei hea roa tōna vairaʻa i teie mahana? Nā mua roa, faʻatae tāua te tāpaʻo nō te here, te aroha tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra. Hinaʻaro ra vau, nā mua roa e tātaʻi i te tahi manaʻo. Te parau nō te faʻanahoraʻa, e nā tōna mitoraʻahia mai. E piti rā tā tei pāpaʻihia i te matahiti 1989, nā te mau tāvana metua i terā ra tau, Émile Vernaudon, Georges Jouantin. ʻO tei faʻatae roa i Paris, roto i te faʻanahoraʻa, ʻia hoʻi mai te mau ʻoire nō ʻĀrue e tae roa i Punaʻauia, roto i tō mātou mau rima. Matahiti 2006, Fārerei atu ra mātou i te tahi ʻaivānaʻa, mai Pauro mai nā Pari, nō te parau mai iā mātou, mea ʻatā noa paha ʻoutou, haere roa e ʻārue Punaʻauia. ʻAita te mau pupu mea te hihipo mai fānauhia atu ra. Te auraʻa, mātou noa e faʻaʻō, e tiʻa noa mai. Hoʻi noa mai tāua e piti matahiti teie nei, te matahiti 2022, ʻua ruru mātou i roto i niʻa iho i te purōmu, nō te piʻi i terā hitu popaʻā e haere mai ra. Te mea te ʻA tae hoʻi. Tē vai ra paʻi tā tātou papa ture, te auraʻa, tāua rā e tiʻa noa mai ra, tē vai ra tā tātou faʻanahoraʻa, tē vai ra tā tātou arataʻi ture. Te parau ra vau ē, tē vai nei te faʻanahoraʻa, contrat urbain, cohésion sociale. I mito faʻahou te mau tāvana, tē faʻaroʻo ra vau ē, ʻua ruru rātou i te hepetoma, nō te taʻu parau te faʻanahoraʻa, tāua rā e tuʻu nei. Te auraʻa, ʻua faʻaʻō noa ia terā i pairati ra te vaʻa tā tāua. Hoʻi mai tāua i niʻa iho i te pāhonoraʻa tā tāua, faʻaʻāfaro noa. E, parau mau, nō te mea, tē nā ʻō ra tō mātou pāpaʻi parau rahi, Grégory Choron, mea tiʻa ʻia feruri āteahia, nō te mea, tē vai ra hōʻē parau arataʻi, nā te faʻatere hau i terā ra tau, Urbois, matahiti 2018, ʻo tei mito, ʻia hoʻi mai te fenua tāʻatoʻa nō Tahiti Nui i roto i te rima a te mau mūtoʻi nā te hau. Hoʻi noa mai tāua i niʻa iho i terā matahiti, i tiʻaʻau e mātou iā Pīraʻe. Tē fārerei ra mātou te tāvana nō Pīraʻe, te matahiti 2010, te auraʻa i te mahana mātāmua nō Tūrei, ʻua hoʻi mai te tiʻaʻauraʻa roto i tō mātou rima. 15 matahiti, e aha tā te tāvana i parau mai iā mātou, ʻoaʻoa roa ʻōna, nō te mea, roto i te mitoraʻa, 200 i te matahiti, te toparaʻa te parau nō te mau fifi. Te auraʻa, tāpaʻo maitaʻi terā. Hoʻi mai tāua i te piʻiraʻa a te mau tāvana nō te mea, te parau ra o te hihipo, mai te mea e rave tō Faʻaʻā i teie nau mūtoʻi a te hau, tītauhia 100 feiā mūtoʻi i Faʻaʻā, parau tano ānei te reira? Manaʻo vau e moemoeā noa paha nā te taeaʻe tō tāua. Fārerei ra māua te tāvana metua Oscar Temaru, tē vai ra terā piʻiraʻa tō te tāvana o tā mātou e faʻatae nei te aroha. Nō te mea, ʻua tāhiti roa te mau tāvana tāʻatoʻa mai Papara haere roa mai Māhina. Nō te mea ʻia tāniuniu atu te mau mūtoʻi farāni, ʻaita rātou e haere mai nei, tīaʻi rātou e ʻāfa hora, 1 hora, 2 hora. Inaha hoʻi, te mau mūtoʻi ʻoire terā i tiʻa noa ra, noa atu te iti o tō rātou mau mana. Te auraʻa, ʻia hoʻi mai tāua i niʻa iho iā Papeʻete, Pīraʻe, tē nā ʻō ra ʻo tāvana Billard, ʻo tāvana Fritz, tāniuniu anaʻe atu e 12 i te pō, hora 2 i te ʻāhiata, hora 3, hora 4, hora 5, te mahana maʻa e tāpati, te mau mahana e faʻaearaʻa, te auraʻa e jour férié, te ʻono Wallace mā, te roa. Mau ʻoire tā ʻoutou i fārerei? Fārerei mātou te tāvana nō Māhina, te tāvana nō ʻĀrue, te tāvana nō Paʻea, e te tāvana hopeʻa nō Punaʻauia, ʻo tei parau roa mai, noa atu tāna tārimaraʻa e parau faʻaau e te mau mūtoʻi farāni, tē tīaʻi ra ʻōna, ʻia mitohia, ʻia nehenehe mātou tārima te parau faʻaauraʻa, ʻia nehenehe te mau ʻoire, hoʻi mai roto i te rima, e nā mātou e tiʻa. Tōna auraʻa i teie mahana tē tīaʻi nei ʻoutou i te faʻaotiraʻa tō Pari, mea nāhea te faʻanahoraʻa? Nō te mea, mea maoro teie. Maoro, parau maoro, mai tāʻu i parau atu i te ʻōmuaraʻa, piti rata tei pāpaʻihia i te matahiti 1989. Maoro teie nei, hei manu. ʻUa tae nei tāua i terā ʻōtiʻa, te auraʻa e 40, 50 matahiti tāua tē tīaʻi noa ra. Tōna auraʻa, tōna tiʻaturiraʻa i teie mahana, ʻia mana hoʻi teie mau mana tā ʻoutou e ani nei. Poroʻi ā te mau tāvana, ʻia ruru rātou, ʻia faʻatae rātou hōʻē rata e ʻāfaro roa i Pari. Nō te mea e pāpaʻi tōmitera teitei, e nehenehe nā, E aha te pāhonoraʻa tōmitera teitei i teie tumu parau? Nā ʻoe e ani atu iāna, e tō ʻoe nehenehe e pāhono nōna. Nō te mea rā, roto i tā mātou taʻuaraʻa parau e tō mātou pāpaʻi parau rahi, te reira o te mau tāvana, ʻua tūʻati te manaʻo ē, nā mātou e tiʻaʻau tō rātou mau ʻoire. Teie nei, tē vai ra te faʻanahoraʻa, nō te mea mai tāʻu parau atu e ana ʻoe nei, te matahiti roa ra mai iā mātou i Pīraʻe, matahiti 2004, te tāniuniu ra mai ʻo tāvana Fritz iā mātou, e ono matahiti mātou te rururaʻa, ʻia nehenehe mātou e tiʻaʻau i Pīraʻe. Nō te aha? Nō te mea tē tāpeʻapeʻa noa ra te mūtoʻi farāni, ʻeiaha te mau ʻoire ʻia hoʻi mai roto tō mātou rima. Wallace, māuruuru maitaʻi nō te mau haʻapāpūraʻa, nō te mea ʻua ʻite au e rave rahi mau manaʻo nō roto mai iā ʻoe. Māuruuru rā iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā tātou nei, e nō teie mau haʻapāpūraʻa. Māuruuru maitaʻi, faʻaitoito ā i roto i teie hopoiʻa tā ʻoutou e amo nei. Māuruuru. Terā hōmahoraraʻa poritita, tei Taratoni te faʻatere hau nui Manuel Valls, tere teie nō te tuatāpapa i te faʻaauraʻa Bougival tei tuʻurimahia i te fenua Farāni, faʻaauraʻa teie tei haʻafaufaʻa-ʻore-hia e te pupu FLNKS, i tāna hiʻoraʻa e faʻaauraʻa ʻaifenua tō muri mai, ʻāreʻa rā nō te peretiteni o te pupu Tāvini Huiraʻatira, tē haʻapāpū nei ʻoia i tāna turu i teie pupu, mai tei haʻapāpūhia mai Mata Ihoraʻi e ʻo Vaitiare Nauta. Mai tō Valls taeraʻa i Taratoni i teie hepetoma nei, nā teie noa mau parau i haʻapāpū nei hōʻē pae o te nūnaʻa, ʻaita hoʻi e fāriʻi nei teie faʻaauraʻa Bougival. Hau roa atu, mai roto mai te pupu FLNKS ʻua fārerei te faʻatere hau nui, ʻaita e tū ra i teie faʻaauraʻa. Tā te Tāvini Huiraʻatira atoʻa ia mai roto atu i tōna peretiteni, e haʻapāpū nei tāna turu. Tē ʻimi ra ʻōna i te rāveʻa e faʻauouo te fenua Taratoni. Terā te parau. Nā rātou terā ʻohipa i rave. Terā ia fifi e tupu ra i teie mahana. ʻUa haru te vaʻa ono, tuʻuhia atu e 20 taʻata i niʻa, ʻaore e tahuri ʻōna. ʻAita e taui ra. Tē faʻaʻite ra, e hōroʻahia te parau tiʻaraʻa taʻata maʻiti, terā mau taʻata tae ʻāpī mai te fenua Taratoni. Terā, e peʻapeʻa faʻahou ā. E peʻapeʻa faʻahou ā. Faʻaauraʻa Bougival tuʻurimahia i te 12 nō Tiurai i Pari, hau te FLNKS haʻapāpū atu ai, eʻita hoʻi ʻoia e hinaʻaro i teie faʻaauraʻa i tōna reo, faʻaauraʻa ʻaifenua. ʻAita e fāriʻi, haere i te fenua Farāni, tuatāpapa i tō tātou parau. Mea fānaʻi ʻo ʻai ia, nā rātou e vānaho te mau mea atoʻa. I reira e tupu ai te faʻarapuraʻa, terā te faʻatārimaraʻa i te fea, ʻua tae roa paha te mau taʻata tārimaraʻa i te mau parau, terā e hoʻi ra mai te fenua Taratoni, te FLNKS, ʻaita, ʻaita, ʻaita. Te mātou hinaʻaro. ʻUa tano, ʻua tano. Monirē 25 nō ʻātete e tītau ā te faʻatere hau Valls, nō te toruraʻa o te taime, e ʻimi ʻia ruru te taʻatoʻaraʻa o te mau pūai ora o Taratoni, nō te faʻaineine i tōna ananahi. E taui roa tā tātou tumu parau, e haere roa tātou i teie nei i te fare maʻi nō Taʻaone, inaha i teie mahana ʻua rahi roa te feiā maʻi, e mea ʻē nō te ʻati purūmu, te auraʻa ʻaita te mau roʻi nō te fāriʻi i te taʻatoʻaraʻa e ravaʻi faʻahou, te tumu ia o te vauvauraʻa manaʻo a te faʻatere nō te fare maʻi, tē mai ia te mau tātararaʻa a Mata Ihoraʻi. I te hopeʻa hepetoma noa i maʻiri aʻe nei, 108 i niʻa i te 100 o te ʻāpīraʻa o te fare maʻi i te taʻata maʻi. Mea ʻē nō te mau ʻati purūmu, te fifi i roto i te mau ʻutuāfare, te ʻava, haere roa i niʻa i te rāʻau taʻero, tei ʻō nei rātou i te tāpeʻaraʻahia. ʻUa ravehia e tō tātou faʻatere o te fare maʻi nei, e Taʻaone nei, te tahi mau faʻanahoraʻa nō te ʻāfa haere atu tō tātou mau feiā maʻi, nō roto i te piha tāpū, i roto i te mau fare maʻi e ʻere nā te hau. ʻIa māmā mai paʻi te hopoiʻa i ʻō nei, e tāpeʻa-noa-hia mai rātou terā piha nō te rapaʻauraʻa. Tō rātou tiʻaraʻa, nō te rapaʻauraʻa tō tātou nūnaʻa, ʻo tei maʻihia, ʻua rahi roa te maʻi i te tau, nō te mea nō reira te fifi, ʻaita paʻi tā tātou peʻau o te mitoraʻa i haʻapūaihia, tei niʻa noa ia tātou te rapaʻauraʻa, tō tātou nūnaʻa. Mai te peu e tae roa tātou i niʻa i te tuhaʻa toru ʻia ʻī roa te taʻata maʻi i ʻō nei, te faʻaotiraʻa a te faʻatere rahi, te faʻahoʻiraʻa mai i tōna mau rima raverave nō te ea, i niʻa i te ʻohipa. E fifi teie tei ʻūʻana roa i te fenua nei, te parau ia nō teie rāʻau taʻero ice, e i mua i teie parau peʻapeʻa, ʻua piʻi te ʻāmuitahiraʻa e ʻaro nei teie rāʻau taʻero, ʻia hōʻē te nūnaʻa i roto i te hōʻē taʻahiraʻa tei tārenahia nō te 6 nō tetepa, i roto ia Papeʻete, taʻahiraʻa o tā te poritita, te mau ʻētāretia, e te mau taiete e tiʻa atu te poroʻi, ʻeiaha teie rāʻau ʻia tūʻino i te mau ʻutuāfare, ʻa tae mai i teie hora nei, tē tiaʻi nei te ʻāmuitahiraʻa i te parau faʻatiʻa nō roto mai i te tōmitera teitei, tē mai te mau haʻapāpūraʻa a Tauhiti Taunio Musan rāua Jean Tino Rua. E mea riʻariʻa, i hiʻo-anaʻe-hia teie mau mea e ʻitehia nei i tō tātou fenua. Tē hepohepo nei te tāpena pahī o Terevāʻau, metua tāne atoʻa hoʻi, inaha, i mua te ʻūʻanaraʻa te parau o te rāʻau taʻero ice i te fenua nei, e mai tei faʻanaho-atoʻa-hia e te taiete nō te hororaʻa ātea La Tahitienne, ʻua faʻaoti ʻoia e te mau rave ʻohipa, tae noa atu i te fatu taiete, e tāpiri i te mau tiʻa e faʻanaho nei i te taʻahiraʻa nō te 6 nō tetepa i Tahiti nei, nō te tauturu i te mau ʻutuāfare nō Moʻorea, ʻia tāpapa atoʻa mai. Faʻanaho hōʻē tere pahī Moʻorea Papeʻete i oti faʻahoʻi faʻahou taʻata i Moʻorea. Tāmoni ʻore, tāmoni ʻore, nō te tautururaʻa hoʻi teie tāʻatiraʻa. I roto ia i terā manaʻo e tiʻaraʻa metua, nō te pārururaʻa hoʻi ia tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha ia topa i roto i teie nei Fifi ā, nehenehe parau ā, e fifi mau teie rāʻau taʻero e parauhia nei te ice. E ʻere ā teie anaʻe te teitei tāpiri nō te taʻahiraʻa faʻanahohia i te ʻāmuitahiraʻa e aro nei i te rāʻau taʻero. I te reo o tōna mono peretiteni, Charles Renvoyer, 10 tiʻahapa taiete tei haʻapāpū i tā rātou turu nō te faʻaara i te huiraʻatira, te fifi e faʻatupuhia ra e te rāʻau taʻero. Piʻi atoʻa mai parau ʻĒtārētia, parau taiete, e tae noa atu ā parau tāvana, tāʻu haʻamāuruuru maitaʻi, eh? E taʻahi atoʻa tō te mau motu atoʻa, tō te mau motu, tō Raro Mataʻi mā Pauro, eh? Mai tāʻu parau, ennemi, e ʻere tātou te taʻata. Ennemi, teie rāʻau taʻero i ʻāfaʻihia mai nei tō tāua tino te fenua. ʻŌna te ennemi, ʻōna, nōna te taʻahiraʻa. I te 6 nō tetepa, e faʻareva te taʻahiraʻa i te hora 9 i te poʻipoʻi mai te tahua Willy Bambridge i te pae ruʻi, taʻahi atu i te tātetara faʻahoʻi mai ai i Tarahoʻi, tē ani nei ʻo Charles Renvoyer i te taʻatoʻaraʻa, e ʻia ʻahu mai i te ʻahu ʻuoʻuo. ʻĀreʻa i teie pae avatea, ʻua tuʻu te au pupu pāruru i te mau ʻihitai a te hau i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, e piti aniraʻa ia rātou, tā rātou e tītau ra, ʻa tahi, te ʻaufauraʻa i te moni ʻāvaʻe nō niʻa i te mau hora hau, nō te matahiti 2024, e te haʻamauraʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē nō te feiā rave ʻohipa e rave ra i tā rātou tau faʻatuhaʻaraʻa. E faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Sylvain Kohumoetini, ʻo ia te peretiteni nō te au pupu pāruru i te mau ʻihitai, ʻo tei uiui roa hia atu e Jean Tino Rua. Te faʻaearaʻa ʻohipa tā mātou i tuʻu, terā noa hoʻi, ʻaita hoʻi i taui ia. Terā hoʻi ʻāvaʻe māti, tā mātou i tuʻu, teie noa hoʻi ra. Te aniraʻa tā mātou hinaʻaro ra e parau i te mau feiā faʻatere, e aha tā rātou tiʻaʻiraʻa te pū ʻohipa tā te mea Floti. Haʻapāpū mai tō mātou tiʻaraʻa, nō ananahi. E maha, e pae aniraʻa tā mātou i vavau ia rātou. Terā hoʻi ia te hora hau, terā, te hora hau, tāpati, te haʻamaraʻaraʻa tā rātou, tō rātou tiʻaraʻa, te faʻafaroraʻa tā rātou moni ʻāvaʻe. Te taʻatoʻaraʻa, e 120 taʻata. Terā na teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mike Leral, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.